Дорооболорун, Лиза дорообо. Привет. Эн кырдьык хунтаар халлыы кыһаҕын да. Оннук курдук. Кэпсээрэ, хайдах үчүгэй баай кыыс олох эмискэ биһиги олохпутугар баар буола түстүн. Это вообще история курдук. И начинается эта история. И былырыҥҥат икки жыл ыннарааччыктан бу да. Хүрбэ биир жыллаахтан Томскайтан көһөн кэлэбин хахайрыйар төттөрү. Онно Томскайга, короче, аҕыс сыл олорбутум мин. Барбером я работала түөрт сыл. Ол инньэр үөрэнэ сылдьыбытым. Вот кэлэбин, ону кэлэрим диэн эбээм ото били мөлтөөн эрэрдэ эбээ хаайбар иитиллибитим эһээм буолла эрдэ уже суох буолбута ону эбээм эрэ хаалбыта ону хаддьары хүрээманы чувствуйдаан кэлбитим ону хаалаабытым короче ону татыгына үллээбитим биир хомукту били хунтаардар тохтора били сеть магазинов онно буоллаҕына просто тупо продавец бастаан кассаалара Онтон онтон заведующая, а потом вообще менеджер им буолбутум, короче. Онтон ровно ол менеджер буолбутум бу былырын күһүн буолан бараммын именно меня свалилась, короче, сказать, ответственность. И я онтукам тулуйбатахпын быһылаах, короче. Ыллаан киирэн барбытым инде. Ону ровно, короче, били подругалаахпын Нара Корнилова Айына диэн кини убай буоллаана тугунан һылгыннаан ин дьарыктанар ону хүүрүк аттардаахтар. Ону ол ону били аттары көрө-көрө жестко дуоһуйалыы нимет такой. Ону типа ону үөһэ били ыттых минньэх пинин баарым у меня мечта была какая-то такая с детства, короче. Онно олордум. Ону буоллаҕына били тупо хаамыа индианатаан ону били ылгыһыт уол баар. Ону чэ олор типа бар индията короче. Олордуум ону ыттаахпын иин аттары били туору булчуккурдуй. Быыгар типа баран иһэн баран иһэн. Онтон баран иһэн короче маны улахан туох бу хонуу курдук ону били оҕуруоттаах кытыы туран кэлэн баран оны туоруохтаахпыт короче ону тардабын иин короче аппын. Онтукам буоллаана короче ытым били хүүрэ-хүүрэ били үрэн киирэмэр да ыт оҕото онто атым буола эми үргэ алла короче жестко хүүрэр бу вообще хонууну биир гына дан дан мин баша хаккылаларкаатык вообще били бас хаандаан ат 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 хүүрэригэр олорботох буоллаам не ону олорон эрэ мин чувствуйдаата билиим нахуна Подход да? Онтон подругалара кэссиилэр өттө типа ыраахтан көрөн тураллар просто туора били техасскай били туора манна эрэ гымматаан типа не хватало этого диye курдук жестко хүрэр короче ону ровно ол хонууга икки маннык Туох ханаабыккыный ол кэмҥэ? Бастыгынан туох ханаа кэлэр эбит инник? Я сейчас сдохну. Ну, если подыхать-то красиво, короче. Вообще никаких мыслей нету. Просто тебя несет вот так, колбасит, короче, и ты просто пытаешься, блин, не знаю, даже не повлиять, а просто выжить. да? Ага, бу күһүн. Онто ол икки кээһэлэх от турар. Онно кэлэн ничего баатык быраҕа истэмейин, короче, атым. Онно окко кэлэн хаалынна бастак окко мин ону хамнаатым. Иккис окко кэлэн баран хаккыраалым ничего баатык. Түстүм, дьоннорбор бардым, аппын туттулар. Келдим, ол ылгыһыт уол эмиэ ол же аппын аҕалым өссө олор диир. Ону уоллааны от блин эме хүүрүө ди блин вообще охтом ди явно конкретно охтом инди ханыыбын короче. Э уо блин хүүрүө уо олор инди короче уоскуйда. Э похуй диэн олордум короче олордум олорон баран эмиэ оннук уже били хэрэйэр курдук сүрэҕим хандьара били уже түргүмат тэбэригин баран иһэбит ол же ытым хыджарин короче баран иһэбит эмиэ и такая же картина короче эмиэ боттертар даһатаатым туору хатаатыбыт эмиэ башнырка хүүрэр ону окко аҕалан бырахпата миигин конкретно оҕуруок кыбаннык көбүс көнө хүүрэр короче айыннан иһэн ону көрөбүн баш оҕуруот онно маннык көбүс көнө баран иһэр короче типа туор ханаата хуа ону көрө көрөбүн бля явно манна блин хааллар ону мин типа ну охтон түһэбин ну максимум өлөбүн минимум хаядын да короче вся жизнь пронеслась вообще ону ровно ол оҕуруокка кэлэн иһэн за один метр хобучча бу остуолаҕа харайдаах расстояние эмискэ фук халай аалар короче маннык мин ол время как бля вот теперь это так типа ну дальше не может продолжаться короче надо прыгать. Айаннаан иһэммин боттер ыстанным, короче, бың! Ыстанан бараммын манан кэлэн түспүппүн. Онно я сломала четыре ребра, ман кэннибинэн, онно хомурҕаммын, короче. Я этого не знаю. Эмиэ дьаҕын индиэри. Хаһыт хаһыт ото ыһытабын, короче, ону туруордулар балыыһа бардыбыт, хирургия киирдим, индия курдук скорой. Дьол иккистэн олор диэбит барахсан. Ага. Ну, я так благодарна этому коню вообще. Тоҕо диэтэргин, это он охтуатаҕым эмите олор этих песен бы не было, я бы не раскрылась бы так сильно, как я могла. Ну, балыһа киирдим, эпэрээһилээбэтэхтэрэ, хата просто маннык туох кольцо көтөрдө ман тардээстер тусту курдук конкретно манна туора биле туора биле балыа крутой туора биле көрөөччү Бля, арбуз кыбынан бараһы. Убайдар кырды. Айы, аны охтор бар хырайбын аман алыстыыппын. Оны манна көҕөрөн бар харах хаалбыт, короче, меня фингалы, короче, ныркаем вообще конкретно, бля, ага. Ону балыха хатабын, короче, там тоже история смешная. Ону оронум били манна кэдэйэр, короче, ону хытабын, ону манан аан. Ону туох полицейский, короче, ходит. Оны били маан туох кэппит. Ону төттөрү таары хаама жерин, тугар көрдүүрин, короче, ону аан өҥөйүм баран ыйытар бу. Канабулова да дир, короче, ох, Сидорова инде. А, инде бардон, ааны мааҕаспын. Быраастар ыйытар, Канабулова диэн кырбаммыт дьахтар ханна бар? Он потом на меня посмотрел и подумал, что это я, короче. Я такая, блин. Он кыргыттар этэллэр бу, типа, он, аа, диэххин кэпсээҥ этэ, типа, ким эрэ кырбаабыт, Ай, ой. Такая смешная история. Хантан маннык наһаа үчүгэй киһи хантан төрүттээххиний, хантан сылдьаҕыный? А, точно. Хунтаар Тойбохойо. Тойбохойдор, привет. Тойбохойгун да. Мин Тойбохойго баран кэллим дии. Бу хаҥа сыл иннинэ. Аха. Били Афанасий Павлович японец биэһин мобилизованный табаарыстарым оҕолоругар бэлэх ыыппыта. Ону оруобуна буллааны бэйэм бастыҥ тоҥорум Байбал Михайлов Тойбохой, холаабыттаах Тойбохой. Ону Баран иһэммин онно тиийиэхтээхпин эрээри, били Сунтаарга хонуохтаатым типа. Ну, хасыр Сунтаарга тиийэр. Аха, хэп. Ону Сунтаарга тиийэр дьиэбин булбатаҕым, хайдах эрэ антон ары оруобуна олохсубут массыынабар да барыта Тойбохойго барар дьоннор этэ. Э, да? Мин эрэ Сунтаарга хаалыктаах эппинсэ. Ону утуйа да миннитигэр ин кэпсэтэммин олорбутум, ону уллана икки суоппар кэнниэбэ онон бэйти булайгар кыыспат ханна түһэрийини Сунтаарга ин кэсэлэн иһитим. Аа Тойбохой кини ону өйдөөтүм бары Тойбохойго барлар эбит. Ну, это знак дии санаатым. Мин кырдьыктыы табаарыһым кэргэнин, оҕолорум баран көсүөхпүн наада. Шураҕа? Аха, Шураҕа. Шураҕа диэн билсиһиэхпин наада диэн барым. Ээ, кыыс Тойбохойго тиийдим. Ровно утуйан турбуттар диye кутаҥа диэттэ чааска. Оҕобунан десакка иттибит, онно хүббэ подарок бэлэхтээтибит, хүббэ оҕолорго аха улахан уолан начальнай кылааска тоҕус эбит, тоҕус подарок биэрдик, хүббэ тоҕус. Хүббэ биир хаалла, улуус тугугар кэлэммит актовай заллахтар дии олорор администрацияҕа, ону олох улус баһылыгын кириэһилэтигэр этэргэ почти что олордон эрэ үчүгэй зам главы кини четко хадьырата улус баһылыга онтон үчүгэй бады көрсөннөр олох НВК-га интервью ыланнар таһаарбыттар эгин элбэх баки көрбүт этэ дьоннор Мин WhatsApp-ым туолбут этэ дии. Типа ол оҕолор бутуорман подарок бердилэр, и барыта WhatsApp историята барыта ол туох. Наһаа үчүгэй дии. Ол иһин Тойбохойго тиийэн барбал тугунан тиийэн дьиктиргээбитим диэн, ну, Байбал били 408 биир батальоҥҥа Сунтаар Халлыы биэс уолаттара тутан олороллор диэбит курдук. Олох барытын поддержкалаан, сүүрэн-көтөн, хаддара маннык биир команданан, биир отрядка же киирбиттэр этэ, хаддара батын ник арыгы испэттэр, бэрээдэктэрэ үчүгэй, ник ол иһин били начальство эмиэ өйүүр диэбит курдук. Эбээспитин тутабыт, онтон билигин уже кэргэннэрин кытта эбээһи тутар буллаҕым дии. Ол иһин Сунтаар дойдута миэхэ олох наһаа үчүгэй. Аны убайым лицей директуга дии. Сунтаар лицейин наһаа директора Сосин Олег Константинович. Ол иһин хаддара били Тиийэн бараммын бастакыбын харытаҕым диэн. Наһаа ыраах индиэммин куттанар этим һэ. Үчүгэй таксиһынан ой атын өйдөөппүн олоолу простыгын индиинда олох маннык телевизордаах ини олох почти хытан эрэ хайстар вообще мэлэ курдуктар бо бо олох просто хытан эрэ астыкпа түгүмэ тиийэ албытым онна тиийэм хадер бэйэм дойдубар кэлбит курдук ощущение этэ онно хайдылах баала динтардар аха оны хаамай дьикти көрсүһүм туох буолбута дии администрация таннан тахан баран иһэбитсэ Ара ман хоммун кете туран Хунтаарга дуу Тойбохойго? Хунтаарга уже Тойбохойтон төттөрү кэллибит Хунтаарга. Дьигинэн ол иһин хаалаар гыннаам диye. Но иһин би баран кэлэбин көрүөхпүн наада диэмин Тойбохойго сылдьыбытым. Ону буллаҕына арай маны турдахпына биир уол ааста манна кэмне хаддар көхсүнэн киирдээ диир кыһыҥҥы хонноох инсэ буну көрөн Айсен диэтим хөп. Маны кэтэҕинэ бу мантыгынан эрэ билэммин диэ курдук хэп эргиһэлээх эргидде. Айсен это кто? Айсен диэн ол тустуук уол били. Эпэрээссийэлэнэ барарыгар мин хачча хомуйан көмөлөспүтүм. Манна олох тустууктар, Виктор Рассадиннаах иин көмөлөһөннөр, бу манна Триумфка тиийэн тренердэр, спортсменнар кыттыһаннар, адьаһада өйөөбүттэрэ. Онно кипиш Ону ол кэтэҕиттэн көрөн биллим. Кэтэҕиттэн көрөн биллим. Просто чувствуйдадым hem хадер кини миэме көрбөтөх булла дии Олеся Хунтар. Оны ааспыта мен маннык турабын була. Чуть Хунтар ола. Аха, Хунтар ола. Тык ровно лицейге үлэ киирбит Оны миэхэ бастаан мен бэйэм хуруйбутум күүспүнэн спорт Якутия тахсабытыгар төһө көмөлөстүн төһө хаччан халалынна билэбин ба инникки көмөлөһө жууп боламмын хараас бастаан биэрэллэр онтон сумма тиийбэт буолла били дьон уже умнан биһэр ба киһи олоҕо элбэх буолла проблема диэбит курдук наар ону ханы жуатта байсыана ону хайдаҕый тугуй күн аайы кэпсэтэр күн аайы ону били мотивациялаан мин кини тыннаах хааларын көрөбүн Күрэҕинэн баһылаата хэп. Ону булла Новосибирскайга баралларыгар кэргэнинэн Чевкискэ үөрэммит уол көрөн билэбиин игин мин эмиэ бэйэм бүтэрдэҕим Чевкиһи онно күүспүнэн чэ короче сыҥаланан көмөлөһөн инде курдук кэбээспитин ону көрсүбэтэхпит көрсүбэтэхпит ырааппыт онно арый бу көмөлөспүт киһин тыннаах аттыынан хаалбытын кэтэҕиттэн көрөммүн ол просто олох Просто ол долгуйбутум, үөрбүтүм аҕай. Аха, үөрбүтүм аҕай. Ол иһин олох этэргэ дылы хаатыскаҕа түһэн, ол иһин ирэ-хоро аныскыга кэлэрбэр убайбын кытта эмиэ хаҥа билсибитим. Ол Олег Константиновичтын төрүччүбүтүн оҥоруохтаахпын тугун иһин көрдөрбүтэ, били баазанан ыксаабакка кэлээр диэбитэ. Ол иһин хаһан барабытый? Тойбохойго. Да, Сунтаар таксита хаһый проеха? Бес тыһынча да. Баалыста биһигини рекламалыыбыт биһини кэлэ Бартердаабыт таксистары. Кэлэ бара. Она ол уолу мижабили Да, пустой бара баха баа семен Сунтаарга жабараар эрэ диибин. Аа, би барсабыт явно разу. Наһаа үчүгэй дойду. Ол иһин оттон аны продвинутай баалар дии. Кабелянова машина үлэбин. Олох били культура правление реалити шоу наһаа уһулаллар деген без комментариев игин диэн. Ити оны тылас дойду тылас дии. Тылас. Оны туман ин ох күн ин. Блин. Блин, манна горок колорун өрө бар туман күн диэн хаһан көрүппүтү биһи холобура вообще ыраатта дии. Онтон ол били этот WhatsApp историята. Бунтар бунагыннахпына WhatsApp историятар кире. Онно били дьоннор били барын устан таһаараллар онно астыка күн тыгаар вообще градус бут биһиннээҕэр ну куораттааҕар 10 15 градуһунан хылаас болор медж эбит. Эбит дии. Сүбайы. Дьэр онтон бот аппытыттан түстүбүт балаһаҕа хатангын. Ырыан туга дьахара хайдах аҕаламмытай? Балыһа ыппытым биир Туга нэдиэлэ. саныыр этигиний? Активный бай кыыс холобура тотухтааллаан диye. Оны бол туох Толкуйданар бириэмэ. Аха. Били ол менеджер буоллум, улахан эппиэтинэс түстэ, онтука кыайбаккабын эрэ били ханныбын өлөрдүм дии ханныбын. Били эппиэтинэс били эппиэтинэс били туппа телески диэбит курдук ханныгар хайырбат да онтукаҥ тулуйбаккабын эрэ били маннык пространство сделала это ну как специально диэбит курдук онно ну им наверное показала то что это не мое типа им бир баар наһаа таххан хаалбытым буолуо ол направлениеҕа но это не мое буолуо ол иһин типа атын сиргэ бар диэн бир тоһуппут быһыылаах онтон ол дьиэбэр кэлэн олоробун онно оҕото олорбутум мас дьиэҕэ онно олорон эрэ заняться нечем было вообще ону ыры холбообутум эти то хунтаар аһыллы хунтаар таһыдьыбын туоҕун минуһун просто ютубтан булбутум онно просто накинула ханна били биир икки строка онтон ханна эрэ эмиэ икки строка онтон түөрт строка Эрдэ лаба дедин дос. Вот бэм аячым хуа. А так типа рэп ыллааччым хуа, но били караокеға инде биирик кирэн билэбин. А так бытаан ырыалар ыллыыр этим дьэ диэххэ. Тыһынаҕа ыллыыр ырыа диэн ботаххын бо. Э, ух. Студентный, студентный дьэн били маннык студенческай концерттарга ыллааччым. Эрээри и то там вообще порожняк им бәрі. Болбутум да вообще перед ректорами вообще хараабытым короче в Томске. А то ол минуһун барды? Блин, ыллыр хатаны да. Бар. Э, да, дьигинэн. Никита. Ол аппараныр камахтанын вообще билемин туох курдук. Ити көрөҕөн дьикти. Араҥаччы ол иһин били туох күлүк көрбүтүм дии бу били туохха таҥха бириэмэтигэр ну конкретно дьөһөгөй вообще харахтаах ыын көстүбүтэ. Ону явно аттар бар эмиэ барыахтаах. Явно байдахпыт конюшня иэхпит. Мин ол мечтам мечтам Бо, аха, конюшня онно сүүрүк аттары. Бо, бо, онно жестконно бэйэм олорон бам онно хәрәпәле кыргыттар дьаллар эрбитэ туоран деген сүүрүк. Ат сүүрүгэр наар жабына. Хас балейдир туохпар кыайаллар аттарын билбэппин быжигинэ. Ону шаддаат диэн мээн хааласка күстээх паат паарын онно өлбүтэ. Өлөрүн атаҕын өлөрүн көрдөҕүм дии. Онно ол бүппүтүн кэнниттэн арай ипподрому туорааммын маала ийэ элээх аҕам бары турдулар массыынаҕа. Мин ону. Уксабын бакайдал кыайым бана. Хаччыбын хомуйан иһин бараммын көрөн шары. Уонча ханна түтэ. Хүрэн баран иһэн болом. Тобукпун баттаҕам маннык уһун суохтаатым. Тобукпун аһаран иһэн олоом тухарын. Хүрэн астаҕым икки уол тиһэтин астым. Уну о шадда дилер. Упу мун иин булла кэннибиттэн баттаҕам били маннык булла. Орон ол ол сүүрүүгэ атаҕын өлөрөн оҕуннаҕа диэ. Оны мен сүүрэн кинилэр хитэн аасыппар о шаддат дилер. Ким шагдат? Шаддат. Шаддат. Инниттен күстээх паат баар этэ. Ой, эти бородаттарыныр кэбирэхтэрэбит. Хата не бородаттар тустарынан ии маннык уһулуққа бар эбити. Эми еще бэйди олоссон эреген. Сылгырта. Эти тухка хыджих марамный подромга. Ди? Фотосессиялахпыт хылыйдаҕына. Биир мархаҕа баар биир уол хуруйбут туора конюшнялаах мүрүк аттардаахпын иинэ кэлэ хаджаар диэн онно бар хаджахтаахпын кстати. Холостойду. Так, ханна баар те хин доводчик көрдөх надо. Просто резко маннык булан ылбытын дэмиин уһу. Ютубка, ну, Ютубка тохтор баалар били бесплатные биттер. Бесплатно. Дьэрэ, күндү доҕоттор, Сахабыт сирин кэрэ куота эһиэхэ билигин Һаллыы Һунтаар туһунан ырыатын аныаҕа. Һунтаартан һыдьабын һаллыһыага иһирбин хөбүлүүбүн. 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 Инниктэтэ исэҕин ду кинини Истэнаҕа ыйаммычча баҕай киһи. Кини кэппит бээһиҥкэ, байбыт киниэхэ эбэтэ, тэрээһиҥҥэ кини эрэ бээһиҥкэлэх кэлбитэ. Кыргыттар улаллар, хунтаар ула дэһэллэр, холум батыһа хамсаллар, ылайбакка хыссаллар, ураһыкка, ыллаһыкка, кустуһуохха, иһиттиһиэххэ, бүгүн киэһэ барытын гыныахха хөп дииллэр киниэх. Халлы хунтаар уола, халлыбакка буолар, харлаабакка туойар, ханаабакка хаайар, Ымыйаны ырайдыыр, хабылаҕы арыйтыыр, һын-сыҥыны хаҕалыыр, итэриллиирин хатыыр, кини хабар таһыдьа, хочоҥкаҕа иһидьэ, оскуомата тыһынча, кэлэ бара хайаһыдьар күүлэтигэр муспут, игин араас уступ, оҥоһугун укпут, оҥорбутун уурбут, халлыы унтаар уола миэхэ үөгэй наада буолла, туола уола куола буолар, толору кутаара буолар, уолуйбакка буол, туолуор дылы уол. Чэ, короче, не Ола баралар эбикин дии. Ола киирэлэр эбикин дии. Астык баай дии. Эрээри туохтаахпын амнезиялаахпын короче бэйэм же тыл уһуруйбут тылларбын умнэһин короче ону били кокетокалыынин буоһатортааты билсибитим короче у нее такая же проблема ведь короче то что били ырыаһыттар проблема отах була ити туох буолуо били Этитии кэлэр баһыаха. Аха, били маннык туохара арыллаалар били ону ону Онтон онтукан били төбө хаалбат эбит короче. Рахаран ихтахан бу. Хаңа информация йыгыталлар бу. Ну, это наоборот проблема вот хотел күстәх күс булла ди. Элбэх киһиэхэ бэриллибэтэх күс это. Ол ини ыллытыр Караловни, короче. А ол мен наоборот онтук болуктаах курдук типа эн фишка диэн аатым. Икките хардым диye. НПК хеджене мен карбытым баш. А, ол мен типа хорен фишкан диэн аатым. Ну, оказывается, некоторые люди вон өйдән көрбөттөр өз били бен били. Ага, бен именно мындык тугун турукка баралар. Киджа мен лыбыта. Да. Ола мындык биле ырыа маснаалар лырга турукка кире алма олох киһи оннук тугун милиметр бесеңе кисен халаан. Оннук курдук. Ой, наче иди. Он Сейчас тылдыр. Обожаю его творчество. Ди. Мен олох били турукка киирэрбэр, хараам түстэҕинэ, эбэтэр мин уулусса устун куорат устун хаамарбар куруук кинини истэбин. Хадыр элбэх па эппиэккэлэр. Тылларын, оны били просто сороҕор ыра курдук истэр этим. Онтон били ма тылларын өйдөөн иһиттэхпин олох били кодовай тыллар курдук. Эппиэт по кэлэр. Күсэх тыллардаах. Эппиэт по кэлэр. Бүгүн буллаҕына ол кинигэ хатар оробуна бүгүн манна институтка харыттым. Саха тылын чинчийэр институтка онно буллар уонна Бүлүү улууһун олоҥхотун ыһыаҕар хуруйан таһаарбыттар кинигэ Астыкпай онно буоллаҕына били Бүлүү олоҥхоһуттара диэҥҥэ көрдөөн тураммын хаатыска түһэрэн ыыппытым Дьулуурга эһээтэ баар олоҥхоһут олох аһаар дархан этээччи ол иһин син биир итинник хайдах даҕаны ыл да биһи маннык бэйэбит эрэ буотахпыт буолла биһи икки өттүттэн өбүгэлэрбит туохтара кинилэр өйөбүллэрэ кинилэр били баар буоллаҕа дии дьэ онтон Чурапчы. Аха. Дьоннор иин экстрасенскын дээн кырдьык. Эн сүрүсү туһунан лаабыка дьоннор Заказ хомуйабын аныгыс көрөгөйгөй. Уонна мен ким сүүйэн баҕарарый? Манналлара хоруйохпут, мобильный бан диэп курдук. Ону реально биир ол подписчик ол хоруйбута типа аны сүрөгөйгө хакаас ылыаххын өбөбүт мен бастакыбын короче типа онно хүүйөхпүт эйин ойохылыам иин Предложение есть Ди Ити холобура ойохылыам диэбин курдук Тема ити маҕан хаска таарыйан ааспытым дии. Соҕотох сулумах дьоннор наһаа элбэхпит дии. Уопсайынан. Барбыт. Барбыт. Мин көрдөхпүнэ насыщеннай ба олохтоохпут, бэйэбит ну бэйэбит олорор олохпут үчүгэй ба интэриэһинэй баҕай үлэ, дьиэ, туох эрэ эбии кимиэхэ эрэ хоббилааҕа болотооҕа боло. Ол эрэн маннык хулумах кэрэ аҥардар уолаттар тэҥ били туохтаах буолуон сөптөөх дьоннор көрсүһэр сирдэрэ Хоох курдук мин көрөрбөр. Холобура дии. Ол иһин буоллаҕына бу ехаттан кырдык сырдаттахпына холостяк диэн проектаахпын, үс сылбын подряд биирдэ эмитэ иэйиим киирдэҕинэ эмиэ оттон эмиэ киирэр киирбэт былырыын киирбэт киһилгэ вообще киирбэтэҕэ холобура. Да? Биир да тэрэһэн тэрийбэтэҕим сүүрбэ сылга сүбэ бииргэ оҥортообутум семья боҕото баар, парочкалар бааллар, бэйэм эдьиийим холобура эмиэ олорор киһитинээн диэбит курдук дии. Свадьбалаабакка, но гражданскайны эмиэ олороллор. Но кинилэр били били отношения буолан дьоннор кыбысталлар били махтал буоллун Олесяҕа диэбэттэр була холобура били сыһыаннарын эмиэ харыстыыллар ол иһин мин үлэм түмүгэ көстүбэт курдук оны мин наар баҕарар этим хэп хаддер минигинигитин дьоннору маннык подкаст быһыытынан буолбакка дэриэбинэҕэ тиийэммин кырдьыктыы олох бу үлэни үлэлии сылдьар эр дьоннор үлэлэри Ону куолаттар элбэхтэр ынырык элбэхтэр була ону уһулуохпун баҕарабын мин Ань хайдаххана этин свободный временен эйин да ол токуйдуох чэйи Никита баргын да Ол иһин үчүгэй баты реально маннык хаама сылдьан ол этэргэ хылгыһыт буоллу Михаил наһан тириһинэй астык баады сылдьаҕын кэпсэтэҕин кини олоххо көрүүтүн туох ыарахана ааспытын иннике туох былааннааҕын ин диэбит курдук биирдилээн олох барыбын онно буоллаҕына ити Чэ, холоро Гавайига тэрийбитим, манна банкетнай залларга тэрийбитим, чэ итини көрсүһүүлэр тэрийэбин эрээри, уже миэхэ интэриэһинэй суох диэри. Били, хаччы туһугар тэрийбэппин бу, мин дьоннор бииргэ буоллуннар диэбит курдук. Но билигин миэхэ ханнык эрэ нэһилиэккэ маннык көрбүтүм эрдэ били мечтабар биир ыһылай автобус уон уол уон кыыс чэ уже эн мин диэбит курдук дии холоро ведущайдар буолуоххада дьээбэлээн диэн да ол курдук уон кыыл уон кыыс уон уол ылан баран дэриэбинэ уон кыыл уон кыыл диэбит аха ону дэриэбинэҕэ тиийэн холобура хастаах дьоннорго көмөлөһөөһүн мин хайаан да билиминнэг ол халыс соорумньу буолбатах арааһынай тэрээһиннэр ол онно кыттааччыларым холустой дьоннор ол иһин холобура баһылыктар эһиги администрация үлэһиттэрэ, уопсайынан хулумах дьоннор бу хайысхаҕа биһиги холбоон туундараны кытта бииргэ үчүгэй ба проект гына төрөтөн таһааран да баар был холостяк ону үчүгэйдик тупсаран бу YouTube каналынан иди билин чэй олормо кэсэпиппит аҕай олох идеябын кэсээппэр кыт олох аха холоник үлэлэһиэн сөптөөх биһиэхэ автобуһу предоставляйдыгыт биһиги манна куораттан холостойдар биһиэхэ бааллар Мин бу соторутааҕыта WhatsApp группаҕа киллэрбиттэрэ, миигин наһаа үчүгэй тэрилтэ баар эбит, түмсүү аҥардас аҕалар диэн. Бэйэлэрин оҕолорун иитэн олорор эр дьоннор ынырык элбэхтэр эбит. Чэ ким эрэ сүтэрбит, олохтон туораабыт кэргэнэ, ким эрэ арахсыбыт, ким эрэ кэргэннэр вообще быраҕан бараллар эбит оҕолорун. Арааһынай булар, баар, аһаа, Ол иһин холобура лишение прав буолбуттан аҕыстыы оҕону кытта иитэр эр дьоннор бааллар эбит. Эр дьоннор. Эр дьоннор. Биһи ол иһин Орох дьахтар биир курдук Ону ол иһин наһаа үчүгэй ол группа киирэми холоро манна мен бу эгдигэ миэхэ кэлэннэр уже мустаан ити түтүөр көмөлөһүөхтээхпит онно ити чааһыгар ол уолаттарга даҕаны кыргыттарга даҕаны холобура инник гынан баран ханна эрэ били куораттан киһи ылайар диэн манна пакеттин сал арендаларын дылы буолбакка дэриэбинэҕэ баран кэлэн бу чугас эҥэрдэр баһаалыста биһиэхэ хоруйун Биһиги оччоҕуна эһиэхэ үчүгэй баар холустой сулуман дьоннор булан биэриэхпит, туундара баар. Онно инник ырыаллыллыбыт. Үчүгэй бахата сулумах дьоннорго айаар эрэ, сакаастыыр эбиппин. Наачы булан. Ди? Заставка курдук ти? Ди, заставка курдук. Биһи кэпсэтиибит опсайынан манна били туох. Дьиннээх били кэпсэтии бу олохпор хаҕа көрсүбүт кыыһым. Махан көсөмөдөбүн. Да инстаграмы хандар эмис байты көстөөн диигин да. Хаҕа көрөөт даҕаны. Аа, көрдөн наһаа үчүгэй кыраһыбай баҕайы уонна открытай хоруйааппын кытта тутатына сөбүлэспитин, холобура ити этэр эн олоххо аһаҕас киһигин, дьоҥҥо үчүгэй баайдык ити ырыанан эйиэхэ били ыытаҕын буллаҕай дии. Бэйэҥ хайда бааргынан маатырылыыр игин, ныррык мин инник маатырылаабаппын Мелыр, мелыр. Мелыр, мелыр. Дьоннор инник рамкаҕа олороллор бытыттан. Дьоннор туох эрэ диэхтэрэ. Манна көнөтүк олоруохтаахпын. Алиса наһаа дьонноргун перебивайдыгын ин дииллэр. Этим олохпор эмиэ оннукпун диибин. Били дьиҥнээх кэпсэтиигэ оннукпут да. Идея кэлэр туох эрэ диэбит курдук. Онна наһаа интэриэһинэй, онна инники былаанын тугуй, холобура ханна үлэлиигиний, холобура эбэтэр биһиэхэ манна дьиэ кэлэн бииргэ айыахха тутуохха, эн курдук Давай, давай. Ой, начи. То мин мечтам никогда не работать в своей жизни. Почти толан эрэр. Вот хотя даже толла диэххэ. Вообще никогда не работать в своей жизни. Ханна эрэ эрдэ тура-тура буун типа. Вообще сөбүлээбэт үлэбэрин барыахпын башша баҕарбын башша. Оннук сылдьар дьоннорго тугу сүбэлээн этэй? Холобура, үксүлэрэ дьыла була. Бэйэлэрин арыйбакка сылдьар дьоннор. Холобура, ачаха кыахтаах, ис иһигэр айылхалаах, күүстээх баа дьоннор бааллар. Рамкаҕа киирэн Ону туох дии саныыбын? Наһаа баралын уурайын диэбэппит Куттал маннык били маннык туох били куттал абааһыта маннык нашенник били ыты курдук маннык хайаан олорор. Кыайан барбаккын. Ол Хайдыы доһо. Аха били маннык ытырык ото били ыт бааллыбыт ыт курдук ол абааһыттан тутулуктаах олороҕун бэйэҥ. Кыайан барбаккын. Ону буоллаҕына били что такое сатана да? Сатана это зависимость вообще любая туохтан баара киһи тылыттан ол хасын туу аһыыбыный куттал ол барыта ол барыта зависимость ол иһин оннуктан бар киһи барыта босхолонуохтаах ото конечно били хасын били элбэх оҕолоох им буолах конечно это туох буоллаа дии хасын хин биир аһылыккын токуйдуохтааххын эрээри не до такой үлэҕэр үөрэ-үөрэ барар гына над собой үлэ надо было ага бэйэҥ кытары үлэлиэххин били чтобы рамок не было холобура хасын ол типа бүгүн хаччым суох улаат хасын өлөбүн диэн буотах бу ол иһин Хаччыта да хоох четко хаччыта да хоох четко хаччы қойып реально реально элбэхтэн буолбута били хөбүлүүр дьарыккынан дьарыгара тулаҕар үчүгэй дьоннор баар буоллахтана били ол өйөбүлүгэр ол энергияда киһи сайдар Ото мин манна хаса да хэттиттен кэлэммин же просто кэлэ үөрэ-үөрэ кэлэн үлэлиибин күн аайы хэттиттен вот это не работа была это в кайф вот это не работа дьиҥинэн манна дьоннор Бу түөрт кабинеттаах дии, халар хаһырдатым, онно түгэх кабинетка Гербалаевтар хасса таманда полный киолог. Кэлэллэр, чэйдиилэр, хаса дыраахтан туран хааман кэлэллэр, астына астына шөй баҕай. Но үксүтэ буллана аҕа хаастаах дьоннор. Мен баҕарам мен эдэр дьоннору, тыга дьон дьоннор. Кэлэллэр үлэ иннинэ, үөрэх иннинэ кэлэн шөй батаһаан сиэн хайаан бараннар бараҕын диэн курдук. Эбиэкки кэлэн көстөбүт, онтон киэһэ мустабыт. Бэйэм да олохпун олорор була. Ким үлэлиир, үлэлиир, түлэһиттэр миэн аадалар холобура диэбит курдук. Ол эрэн бэйэлэрин таптыыр онно бэйэлэрин олохторуттан астынар, дьоллонор дьоннор миигин МФЦ-га принимайдыахтарын баҕарабын. Да, борсуйдук эттэхинэ. Үнтүн ньиэрбэйдээх бут учуутал ыбылы критикка олорон имин оҕобун мөҕө-мөҕө игин да. Айкыта бити. Боотуртааҕы били туох болот били няня. Няня оҕону били кырбаабыт то ону туппуттар им булааты. Онно били ханнык эрэ ийэ били эми туга аудиозапиһа короче тарҕаммыта били оҕотун нурка үйөҕө Тут бата биир биреме оннук буола дии. Ото тинне внимание уурун диэн була. Олата итинник проблема бар диэн бу. Ото итинник холобура дьэ куһаҕаны түргэн матархана биһиэхэ хахыһылыгар буолбу тигин сеп. Онон бэйэм тохтиһаны ити куһаҕан буотах буоллаан мин бэйэм токуйбунан. Холобура итинник буолбутун хаҕыстык кэпсээн, хөптөөх салалта үчүгдүк үлэлэһэн оннук буолбатын туһугар үлэлиэхтээхтим. Хата батын кистиэл уруохпут с одной стороны. Но маннык дьону түһэрэн буолбакка, хаддер ити түтү маннык Туох диэным, били хаха хиригэр хахалар наа олумсахтар дим кыра тугар болом тарханаалар дим били оннук били сплетни иин били билүүбүт да били олорун эрэ ким эрэ ырыппыт киһи вот энергия булунна ол тоҕо эрэ хахалар менталитеттар именно ол бар ону буоллаана туох хах хиригэр очень мало вяло текущей маннык туох мероприятий мало. Холобура, бу подругам убайа кэлэһэртэһэп, имбэлит. Ону ыалдьыттаан ааста, ону кинини кытары ол клубка ду, ол зодига ду барбаппын мо. И я ищу мероприятие, холобура, киэһэ, будние дни. Нихуя нету. Это вообще боль. Ону көрөбүн Хунтарга бүгүн үс концерт буолар. Блядь, лучше Хунтарга баран ытабын дуу, чем манна куорат киини республика киинигэр. Быдан кырдыылаах тиги билигин нэһилиэктэргэ. Аха, били, блин, гастрол ыһыдьаллар, били, ырыһыттар инде курдук били күлүүлээх били Илья Попов уораттар игин. Ону, конечно, ону би корып корып Э, Илья Красноярский метро той бухайда. Той бухайда. Той дало. Санитай. Санитай билебин, олох бэйэ. Аспыкка Эрханы грам манна фотосессияга сыбаны кыттан барбыта. Ону вот, он курдук билебен культурных мероприятий очень мало. Чэп, мене буллаанда мин биле олоххо дебиһим маннык хэп закон КПД диэн бар хэп мен бажатай булаам ди критикуя, предлагай, предлагай, делай диэн хэп. Чэ критикуйдаатыбыт, көрдүбүт проблеманы. Это не критика. реальность эн эттэҕин дии билигин. Критикуя, предлагай, предлагай, тугу предлагай деген? Ото Тугу тэрийэххин сөбүй? Ырыа быһыытынан холобура. Эн тугу гынан этэй? Мин барын толоробун эн оҥоробун. Тугу гынан этэй? Тугу гынан этэй? Барын оҥоробун. Давай манна кайын киэһэ ду тугу эрэ тэрийэххэ. Вот, именно просто киһи дууһата по будням же тоже хочется, блин, просто отдохнуть, да. не тупо там да, потанцевать, да. кимнин аргылааһын индем Вот. буолбакка кальян, ол эти кальяны уже задолбали, столько кальянов мы Бардыгы. выкурили уже, Неинтересно. надо, да, что-то новое. Ону кавер вечера, не знаю, хаҥа ырыат оҕолор ынырык элбэхтэр, куоластаах оҕолор ынырык элбэхтэр. Инстаграмҥа олороллор диэ. Аха. Ото Инстаграмҥа даже хайдыбаттар. То диэтэргин им бир улахан паблик инер репостатааны бир да кыайбахсар бу. Ону чтобы оннук били кыра-кыра чтобы какая-то у них аудитория били Давай. Мин кавер ким динер пабытта Николай Новгородов сиэрдээх сэһэн. Халлаан аҕалаахпын ийэ Кыһыллааҕыта конкурс тэрийбитэ кавер конкурска. Оны Катя Чыкырыш эмиэ билбэппин бо. Кыыс наглую хуриямын баһаалыс кинятин гитаранан ылаамын бохотуртата сториспар таһаарбын. Онно тахса илик Чыкырыш. Хох, онно уже кини биллэр. Очолго звезда. Мин бэвше, мин бэм хуйдам дикиниэхэ. Пожалуйста, миэхэ маны оонньоон биэр диэммин. Тиэммин. Ол кини киир ыларын ыллааһыҥҥа конкурс этэ. Ону уже биир уол вообще тыһынча колостаах. Чөрөпчү баҕайы таатта. Эмбээн ыллаата. Аха, бэм тиэмэ Катя мындык мындык ыллаата, ин тохто кыына. Дуэттыырбыт туу. Рэп сай. Аха, рэп, рэп тохто мен шаурма туһун рэп хайбытым дии. Эме шаурма. Хаһан эрэ вообще туга меме пабликтан тархаабыта ярба даҕаны было дело. Табаарыспыт туохтаах да доставка суши пицца. Никита күлэр да күлэр. Никита эмиэ билэр. Ону короче ол тугугар мэни тиийбиппит. Ону буллаана били рекламалыыр тань. Э давай холоп тань. Давай не буду. Оромун ол же Коля Новгородов эми рэп ыллаабыт этэ. Кини күсүн били хакалы имбайт ыллыыр дии. Ону онно рэп читайдаабыт ол рекламалыырыгар астыкпай дедим. Почему бы и да диэн атым мин эмиэ хата давай барабына көрүм. Давай була таһаджай. Хараҥа була. Балахоннаахпын диэн мэнэн колонка ровно баар этэ ол бүлүлэһиттэригэр колонка холбоодо эми тепейте аны типа туох сиэнте били жидар этэн аан бастаан киэҥ туттуум киэҥ ыстаан этэ ол эрээри ол эрээри туох эрэ мин атахтан аан бастаан киэҥ туттуум шаурма этэ ол эрээри көстүбэтэ мин ырыммэт эрэ туох эрэ сыына салгыным да аһылыгым шаурма этэ типа жидар это жидар это ламман били аха музыка да диэни мин ыламын шаурма этэ диэм үөннэннэҕим ди просто бэйэм страница таһаарбыппыт кини бэйэтин били ол доставкатын киэнигэр Хасында турбутум. Конечно, пабликтар просто были. Ким де үөхпэтэх ататтан үөрбүттэр, көппүттэр, күлбүттэр иннибит короче. Аха, ол онтон хаддера бile отклик ылбытым, онна типа, давай каве конкурса кыттан көрөрүм деген барым. Да блогер киһи мин уже бу хасын конкурс бүтэр, мен буллан биир күн иһинэн киирдэм дии. Нэһиилэ кыйдым ол кыайын иһэр уолу. Вообще нэһиилэ кыйдым да. Блогер бу була аудиториялаахпын олох киирэн куоластаан Бес тыһыынча билистэммитим мигин онно Наһаа үчүгэй ол Коля төрөөбүт күнүн тэрийбиппит, эгди эгди игин диэн ол тугун барытын билэр бу мин ханна баран иһэрбин, Коля күүстээх били өйөбүлүнэн. Онно наһаа үчүгэй талааннаах ырыһыттарга кавер ырыһыттары эгди ырыа диэн хэштег көрөр эрэ, эгди хахылы эгди ырыа диэн онно буллаҕына эгди диэн тугуй диэн уопсайынан һэр. А, вот, ыйытан бар. Чувствуйдулар. Мин эмиэ экстрасенс Эгди диэн буоллаҕына дьоллоох үттүҥ былыргы умнуллубут тыл һэп ол иһин биһи билбэппит. Дьоллоох кэрэ олох үрдүк тосхоло өрө көтөҕүллүү, инники буолуу, кыайыы, түмсүү, сайдыы. Ол Ахылы тыл. Ахылы тыл. Эгди. Я думала, это аббревиатура. Вот, хэ, бини тиһэн ыллар. Оны мен билен английский, оны тем на мировой рынок барарыбын, ол иһин английский дуһуруйбутум. Эгди. Мерч, мерч, им болоппут диэбин. Аха, ол иһин боллаҕына эгди киһиэхэ ити сайдыыны тугу барытын ити түмсүүнү тугу баҕарар буоллахына эгди бол диигин. Бүттэ икки эрэ тыл наада. Бу киһи олоҕор киһи уже хабыдыаллыыр. Мин таххамамын хаса дуһуктан тураммын билигин холобур урут инньэ махтаммат этим өйдөөбөт этим билигин холоро куйаарга махтанабын куйаар куйаар эгди бол диибин. Куйаар диэн? Вселенная. Вселенная Барытыгар. диэн болор Аха. Куйаарга эгди бол диибин, үрүҥ айыы тойон таҥара араҥаччылаа унарчалаа диибин. Ол кэнниттэн өбүгэлэрбэр махтанабын таптаан, миигин атаахтатын, көрүстэ сылдьын диибин. Күммүн халлааны көрөн мин хаалабын. Атаахтатыҥ диэн Наачый дии. На атаахтапмаарыбын. Ол иһин киһи маннык бу подкаст уһулааһыммыт эмиэ алқаска Никитаны давай уһулуохха диэн миха интэриэһинэй дьоннор хайдах. Киһи маннык олорон насыщенный олохтоох дьоннор тохтоон олорон кэпсэтэбитин холо дохуоппутта. Видишь, биһи билиҥҥээҥи да кэпсэппэккэ дьүппүт холобура. Не было возможности мероприятий где-то встретиться. Та айар радио открытиетыгар кэлэммин көрбүтүм. Красотка бит тиһэн. Били энергияҕын чувствуйдарын көрбүтүм. Били манныгынан хим бир атын диэ. Манны ис тугугар кырдьыктыы. Аха, ай жестко харизмалаах кыыс эбит Маны аска Никита этэр да интэриэһэ оҕо дьоннор ыҥыран эрэ короче. Туора интэриэһэ хараза эҥ бусынан кымна хадера тундара. Блин, егер уолу ыҥырарым ду диэмэн эмиэ хайыбын. Хата уолу билбэтин да. Ити били Аха. Ото туор депортациялааттар үһү Э, да? Ото эрээри бара илик бар буолуохтан бу Чаплин туора он же там выступает. Э, да. Баран болон баран туохтаа да били переводчиктаа интервью ылыахай. Английский нэрэ хаҥарар да? Аха. Да? Халы хаҥба түһү. Однучала хаҥарар буолуот. Хатыр. Билбэппин он диэбитер английский. Чэ холойун диэн кинини ханаабытым онно хараас тоҕо эн көстөн кэбитин. Оли оли ханна икки интервью баатык оли батын аа ол били кини туох оҕус буолаа дии ыраах оҕус киһи онно миэхэ бэйэбэр интэриэһинэй кини буолбакка бile ийэхэ быдан били бу кыыс хайдах тоҕо иһин би мээнэ батах буллаа дии курдук эрдэ лаабакка сылдьа сылдьан баран дик ытан биспиккин диye курдук хэп ол иһин үчүгэй баҕайы эгди тугугар биһиги түмсэбит маннык хас биирдии киһи утуйан туран баран биһи сэттэтэ үлэлиир буллаа дии ону утуйан туран барна маннык вопрос үскатана тапталбын булбут киһи хаан ыал буолабын или туора дьыала арынарым дуу тугу эрэ тэрийэрим дуу бэ окружениебын уларытыахпын наада бары ити окружение влияет ол окружение ханна баар диэн буолахтана ити вопростар үөскэтэхтэринэ эгдигэ барыахпын наада диэн дьоҥҥо не киирэхтээх дьоҥҥо не киирэхтээх ону олох айыта көрдөһөбүн блогер кыыс хадыр иник туох хадыр ничего буолан бара тык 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 Эгди бу. Ону били тыз киэн кэлэллэр, ону шөбөтө көрсөҕүн, кэпсэтэҕин. Ким эрэ подкаһынан арыйабыт, ким эрэ антах ырыардан уверенность киэр. Атын атын була. Манна Дархан баар доҕорум Боотур ойуун киниэхэ киниэхэ кинини те билсиэхпитин шөбөтө барыллан барыта хатанан ыраастанан. Те дьон саҥата диэн баар диһэтте. Эйиэхэ дьону шүйдүп билэрим буола диэ хейт. Хайдаҕый? Короче, кэпсиибин. Дэрэ, тугуй? Острая тема. Дэрэ. Короче, Мин хейтаабаттар ээ, үөхпэттэр. Ол аты мин тугу тугу да гыммаппын баҕалаах дии саныыбын, хороҕор. Отаха. Оннук эмиэ баар. Бэйэм просто күннээҕинэн сылдьар буоллаххына дьон хайаабат. Онтон мобилизацияҕа сылдьыппар уже иһин кэлбиттэрэ. Утуртаата туох били всяких спикеров, короче, били истэбин. Только ютубка, но этер бу биир дьээдьэҕэ, короче, типа Илон Маск эн тускунан туһаныыр иди. Мин билбэт даҕаны вообще типа тугу туох да диэн санаа бот типа Илон Маск курдук буолуохтаахын короче типа Илон Маск Илон Маск туһунан ыныры элбэх киһи билэр бу онтон эн тускунан вообще ким да билбэт диэбит курдук ону Илон Маск курдук буолуоххунаада короче Халлыгы себекен хата баайт инсайт ага инсайт ону вот короче били киһи тыла диэбиккэ дылы Төһөн аадыйаҕын, ытыыгын, соҕугун, переживайдыгын ох. На самом деле, ох. Короче, у меня просто прямое физическое влияние. И не дианыбын, короче, бэйэн. То диэтэргин, бile концерттыр бар, и, короче, я всегда грудь открываю, короче. Ну, Тоҕо билин сабылаахын? Я хотела, но думаю, типа, по формату. Эжи олору аттыбар, арай мин нахаманныгын диэдэ балайам. Ону боллана Ну, я это, ну, как бы, ну, у меня сиськи хорошие, в принципе. Ну да, я это заметила в тот раз. Ну, как бы, и грех, почему не это, да? да? Типа, ну, имбирь... Каччыгын отободон да. Қас сүүстүһүнчэ да Он волана, я открываю, короче, и имбирь были секс, он продается всегда. Секс самая продаваемая вот эта вот тема, ди. Он волана... Ола бара, ким да секстаба курду ола. Типа. Секс правит миром. Запомните. Он был были кыттарбар, и навяхать өспін арыябын, онна били кыргыттар ингеле келе астыка төстаккын вообще четко инди били клубка хайыллар бун а инди а потом я короче они у меня всегда упругие были короче били ты там не короче он кытаанах конкретно типа он там я что-то хожу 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 по пою, мероприятиям да? хожу пою пою хожу ты там и у меня жестко как пакет с водой короче я такая что это за хуйня где мои сиськи он было я подумала, что это, били, дьон, били, ымсыырар, били, куһаан, били, куһаан ханаабыт, индианыбын, короче. Поэтому ырастаны канада. Ырастанан баран тутан көрүөхпүт эрэ. Ырастанан неме тутуом онтон бүппүнүн кэнниттэн. Ну реально у меня никогда таких сисек не было. Дьон дьон туга ди. И как будто обвисла. Уже баргас көрдөрөмнөй. Чэгинди даҕатта олус интэриэһинэй бу ылан кэлбитим тухары хадыр эбиник итэҕэл өйдөөх отомдук осознанно эм бажаннары кытталар этим бу олох атын энергия кырдьыктыы баар холобура бу миэхэ эмиэ баар булла миниме дьээбэлээх паайыбын олоххо саха кыбыһыҥа туох этим руководитель Эрай Эрай сити Охловка Мишалаах Сидоров Надя барыта эти оҕолорум Олен Ильялааҕы эм били билеттибин Наачу били оскуола дахтан кинилэр хады үүммүттэрин олох бэйэм оҕолорум курдук астынабын наһаа маладьыастар бойун сахалар кимнэр хитспроттар деген буолалаах Ол иһин күүстээх школа буолла саха кыбыын. Ону буллаҕына, оччоҕуна ити кавер диэн идеяҕа холостою биһи кэпсэтиһэхпит, эгдигэ кыыс киирдэ бар, ону буллаҕына, эһиги баһаалыста комментарийга куоластаахайын холостяк туһунан биһиги тэрийэбит эбэтэр маннык үчүгэй ба уютнай уотум күүһэ мантах үчүгэй баар теплый свет кавер биэшер оҥоробут бастакы тэрээһиммитин ханныгы тэрийэрбит наадатый эһиги онно баһаалыста биһиэхэ комментарийга хоруйарын холостяк эбэтэр кавер ырыа биэшерин дьэ махтанабын Лиза тоҕо туундурар ба Короче, товарищ молодох эбээт ырбык олах булуктах тоҕо диим ну ырбык олах буолаана үһэдэххаан типа ну запоминается ну типа туох Рианна доктор Дре били более мен хадер атын хоус уурайыңа таққаллар диye курдук өйдөппүтэ миэхэ ону чэ ладно ырдыр ону олорун эрэ биир атын товарысын кытары токуйдааппыт тундра тундра пусть будет тундра короче блин я хочу на казахстанский рынок выйти на казахстанскую аудиторию Продюсер ди. Мне нужен продюсер. Давай. Чэ, короче, бүтэх соҕус пока сохон уже действуйда келен барыкка диэбиккитин начей. Российский рынок били таққар ыарахан оҕус тоҕо диэтэр менталитет у нас очень разный. Ол биһиги өйдөсөппүт Онтон казахстанскайга таққы қөһөп, тимир как бы мы же тюрки там все дела. Таққы қөһөп, ону хочу прощупать Барыкка. ту сферу. Мин бу олонньук күнүгэр Улан Үдэҕэ баран эрэбин тоҕусчу сылаҕа дылы. Ну, всех азиатов Да. вообще в России. Холбуохпун баҕарабын. Ага, почему нет? Он ол типа ол холобура оннук тахсар түгэннээх буоллахпына, типа ол тундра диэн ааттыахтара димиигин, ону чтобы Да, да. ассоциация была с Якутией именно. Мин буллаҕан ити Марсаҕа бар тундра маҕаһына ханаабытым. Чэ күндү көрөөччүлэр махтал биһиги уже билигин кэпсэтэбит билэн бараммыт действуйдуубут человек действиебит бэйэм курдук аха интэриэһинэй баах энергията үчүгэй онна бииргэ үлэлэһэргэ мээнэ дьоҥҥо предлагайдааччым суох хаддары билигин үчүгэй баайдык хамсаныахха диэн тоҕо этэргин мин бэлэмнии дьууппун баһалаах эн кэлэҥҥин били саҥа таһымга таһаараргар били мин маннык мин тугун били аллараа дьону талтыһарбын мин өһөбүлүүбүн туох кыһалҕалаахтарын көмөлөһөрбүн онто саҥа таһымга таһаарарга инник күстээх амбиция үчүөйтөс инна да Онон күндү көрөөччүлэр махтал көрбүккүтүгэр комментарийдарын тархатаарын үчүгэй бааты бэйэҕит санааҕытын миэхэ инстаграммар эмиэ суруйаарын Хороҕор ютубу комментарий көрбөккө хаалабын. Хаҥырды ютубпун прокачкалыы сылдьаммын эһиги өйөбүлгүт наһаа наада биһиэхэ. Оннуттан эфирбит бүтүүтүгэр ити маан эппитим курдук эгди бол диэн иккиэн бииргэ түмүктүөхтээхпит. Күндү көрөөччүлэр, Эгди бол!